malam ini kita mengulangi kembali masalah pandiran-pandiran apa yang pernah aku sampaikan atau aku uraikan atau aku jelaskan yang semalam. Ini untuk mengingatkan kembali. Jadi yang pernah aku sampaikan itu, jangan sampai kita ini memandang yang kedada atau yang tidak ada. Jangan sampai memandang yang tidak ada atau yang memandang yang kedada. Mana yang kedada? Langit bumi itu kedada. Diri kita serta isinya termasuk diri kita, kita pun juga kedada. Yang maulah kita terhalang, yang maulah kita terbimbing, kita ini memandang yang kedada itu ada. Contoh yang kayak langit tuh kita pandang ada, padahal itu kedada. Baik, kenapa bisa kayak itu? Nah, itu kita kembali ke sifat Allah, yaitu sifat kidam. Kidam itu apa? Terdahulu mustahil. Nah, itu. Kalau kidam itu terdahulu, berarti inya nang awal, inya juga nang Nah, itu. Cuman angka salahnya kita ini sampai terdinding itu tadi karena memandang yang kedada ini ada. Padahal langit itu kedada, nang ada itu adalah Allah, perbuatan Allah. Nah, itu baru benar. Bila ikam dalam pandangan ikam, aduh saya bicara pandangan, di dalam rasa ikam tuh nah, di dalam rasa ikam atau perasaan ikam ini memandang perbuatan Allah Ta'ala terus, itu baru benar. Adalah langit. Ada nggak yang ngarannya langit tadi? Ada. Nah, itu. Jadi ini kita nih kisahnya nih garis besar aja, kada perlu diuraikan secara rinci. Nah, itu. Jadi jangan sampai kita ini memandang yang kedada ini ada. Kenapa? Sebab bila kita memandang yang kedada itu ada, maka kita tertinding. Artinya tertinding, terhijab, kada bisa lagi kita melihat Allah, melihat keelokan Allah, sifat jamalullah itu kada bisa lagi melihat keelokan itu. Nah, kita lihat hanyalah langit. Yang kita lihat itu hanyalah apa? Dunia. Kada lagi sudah terpandang Allah tuh jelas, itu kada mungkin kada tuh pasti itu terdinding kada. Nah, itu. Jadi jangan sampai kita memandang ini yang kedada ini ada. Padahal yang ada itu sebenarnya kedada. Nah, kedada itu yang sebenarnya Nah, karena yang kedada itu sebenarnya ada. Kenapa? Sebabnya ada. Karena yang kedada itu inya yang jadi ada. Siang lawan malam. Siang itu ada kada? Adalah. Ini bicara siang lawan malam dulu. Siang lawan malam. Bilanya imbahan itu siang, imbah itu malam. Jadi nang ada tuh siang atau malam ya? Nang ada tuh siang atau malam? Kita ambil aja malam. Nang ada tuh malam, siang itu ada. Nah, itu. Jadi kemana itu? Kemana sudah siangnya itu? Padahal siang malam tadi itu bentuk rumah dunianya kan dikan aja. Kalau ada berubah, beda apa suasana, beda keadaan, beda nama, beda rupa. Oh, ini malam, oh ini siang, oh ini malam, ini siang, oh ini tengah hari, oh ini sore, oh ini senja, ini maghrib sebutannya. Beda itu aja. Padahal bentuknya yang mitu-mitu aja. Ada ubah-ubah. Nah, jadi kenapa ada siang? Karena si malam nang jadi siang. Nah, kenapa ada malam? Karena nang siang itu jadi malam. Nah, kayak itu tuh menghiaskannya tuh. Nah, itu sama halnya juga. Dunia ini serta isinya sebujurnya kadada. Nang ada tuh adalah perbuatan atau gawian Allah. Nah, itu. Ini kita bicara Allah dulu. Tapi bila kita bicara turun ke bawah lagi, nah nyata
perbuatan Allah tuh nyata ya untuk dipadahakan Nur Muhammad itu. Tapi kada usah dulu kita bicarain ini dulu, tuntasakan dulu. Nah itu. Tapi kalau kita nak bicarakan semuanya Nur Muhammad, semuanya Muhammad. Nah itu. Apa maksud Muhammad itu? Bukti kenyataan dari Allah. Karena apa dipadakan? Karenanya perbuatan Allah, karenanya kenyataan, karenanya wujudnya Allah, itu maksudnya. Nah itu karenanya terbit daripada nur ilahi dipadahakan Nur Muhammad. Nah jadi jangan sampai kita terdinding, jangan sampai terdinding kepada bentuk, rupa, model, warna, terus apa lagi, rasa, terus karakter, macam-macamnya sebutannya. Nah kada waktu sebut satu-satu, banyak. Jangan sampai terdinding itu. Nah ini kepada dunia. Sebujurnya ini kada ada. Yang ada itu adalah perbuatan. Nah itu. Kita kembali. Sebelum ada dunia, siapa yang terdahulu? Allah. Nah itu nang ada sebenarnya. Nang perbuatan itu nyata, lalulah jadi ini alam semesta ini. Sebujurnya alam semesta ini hanya memadahakan aku nina perbuatan Allah, aku nina gawian Allah, aku nina kenyataan Allah, aku nina kebesaran Allah. Inya kayak itu maksudnya. Nah itu, tapi kadang kita ini salahnya melihat hendak memikirkan. Asal melihat lalu hendak dikuasai. Ini nata salahnya. Nah, jadi jangan sampai kita itu terdinding, terhijab. Jadi sesuai aja ayat itu mengatakan khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gisawatu wa lahum adzabun adzim. Jadi jangan sampai kita bisi mata tapi pica, bisi muntung tapi bisu, bisi telinga tapi tuli. Nah itu bisi rasa kada kau merasakan, bisi akal pikir, bisi pengetahuan, pengenalan tapi kada bisa mentalaahi, mengilhami, memahami kada bisa. Nanti dibudi tertutup. Makanya bila orangnya sudah nang kaya itu azabun adzim. Ayat itu ajab Allah tuh amat pedih. Dan itu awal-awasnya terus-terusan. Nah itu salam-salamnya. Jadi jangan sampai kita itu memandang nang kadada itu ada. Nina, ini sebujurnya kadada. Karena apa ini ada? Karenanya diadakan. Nang mengadakan, nang diadakan mana tadahulu. Nang mengadakan itu nang ada. Cuman nang mengadakan ini dalam rupa kada berbentuk nang kaya ini, kada berupa bentuk nang kaya diri kita ini, kada. Karena sifatnya inya laisa kamislihi. Inya bersalahan. Nah itu. Cuman alam semesta ini kada lain. Nah itu pulangnya bicara esanya kada lain. Dipadakan iya lain, dipadakan lain iya. Itu pulang nangarannya kada lain. Tunjuk aja ikam. Nang kayak ini. Ikam melihat kalau nih. Ini apa ini? Nah ingatnya es krim pula. Mikrofon ya. Nenek mikrofon. Munya ikam lihat mikrofon gak ada. Amunnya ikam tunjuk mikrofon lah. Lain sudah. Amunnya ikam tunjuk kasih nilai mikrofon ini. Beda ini plastik. Nah itu kita beriman Allah Ta'ala tuh ada kawai ikam tunjuk. Bila ikam tunjuk inya berbentuk. Sedangkan Allah Ta'ala itu tidak berbentuk. Nah itu tidak beruang dan berwaktu. Karena Allah Ta'ala itu maha suci kada kawa. Makanya semalam itu apa kupadahakan Allah Ta'ala itu zat mutlak, la ta'yin, kada kawa diumpama-umpamakan.
Nah, yang kau diumpama-umpamakan, yang kau kita pandirkan ini kan ini sifatnya aja ini. Artinya Allah sudah banyak tahu. Nah, itu. Ini loncat-loncat kisahnya kita lah. Nah, jadi jangan sampai. Nah, kayak ini kalau lah kita makan wadah ini istilah nih lah mengias saja. Ini wadah ini kita makan. Padahal nang nyaman tadi kan kedada loh. Padahal itu nang ada, nang ini yang kedada. Kenapa ini bisa diulah? Karena si nyaman nang maulah. Paham lah? Makanya dia bisa maulah nyaman, paham lah? Nah, ini kiasan aja nih. Nah, kayak itu. Jadi jangan sampai memandang yang kedada itu ada. Kita nih yang tadi ini memandang ada. Padahal ini ada. Nah, ini. Jadi aku madahakan bukan menghinakan. Kalau kita bicara hakikat sebenar-benarnya, nengarannya dunia ini rendah. Dunia tuh hina. Nah, itu. Dunia itu rendah benar. Dunia tuh hina. Nah, tapi jangan ia dihinakan, jangan juga ia direndahkan. Jangan dihinakan, jangan direndahkan. Artinya kita ini jalan aja, gitu nah. Tapi jangan kita sampai merendahkan inya. Bila aku kada berduit, kayak apa aku? Ayo. Bila aku kada bergawi, kayak apa aku? Bila aku kada ada berharta benda, kayak apa aku? Bila aku kada makan, kayak apa aku? Nah, itu. Jangan kayak apa? Ini bila ikan masih kaya itu ikan menuhanakan dunia. Padahal kalau orang bujur-bujur bertauhid, kan ada memikir itu. Inya hanya bertuhanakan kepada Allah Ta'ala aja. Kada mau aja bertuhankan lain. Kenapa? Sebab kita ini yang banyak kita kada mau bisa ma'rifat, kada bisa bertauhid lawan Allah, karena di hati kita ini banyak benar Tuhan. Nah, itu di sisi lain Tuhan ada, di sisi lain anak bini ada, di lain sisi ada usaha, ada gawian, ada harta benda, ada duit, ada urusan macam-macam. Nah, itu namalah kita itu kalau bisa bertauhid, kalau bisa bertuhan. Iyalah aku ini belum gajian. Nah, itu bila gajian, nah kalau aku berbelanja, nah di dalam rasanya itu dengan inya merasa habis gajian itu kawa inya ini itu secara jahir bujur aja, tapi secara hakikat inya luput. Kenapa? Sebab inya bisa kayak ini, bisa kayak itu atas izin. Nah, itu berkat Allah juga lah. Berarti Allah tuh nang ianya tuh. Jadi ngatakan aja sudah ini gawian Allah, memandang af'alullah, gawian Allah. Nah, amunnya ngalih memandang gawian Allah, mengatakan merasakan berkat Allah, kawa bergerak berkat Allah rasakan. Jadi rasa itu jalannya dulu, jembatannya. Jangan kita sudah tahu tapi kadang hendak memakai. Ini tak tahu makanan tapi yang kadang memakai. Nyuruh tahu makanan, oh ini kalau dimakan rasanya nyaman, lalu lah digawinya, parakinya, lalu ainya satu kada lawan yang dipelajarinya tadi. Nah, itu dipadahakan tuh satu kita. Ini istilahnya satu. Padahal ada lain baik. Nah, itu bujur-bujur bertuhanakan Allah. Yang boleh dituhanakan yang bergelar Tuhan. Yang lain Tuhan jangan dituhanakan. Ini misalnya duit. Inya duit aja jangan lagi dituhanakan. Tapi kadang kita tuhanakan. Oh, ulun kadang menuhanakan duit, tapi kan pikirakan. Bandak apik-apik kikam, takut diambil orang. Seakan-akan ini berharga benar kalau
bujur ini memang bujur berharga, duit itu berharga, siapa yang kada berharga? Nah itu. Tapi harganya ini, berharganya ini apa? Kisah di dunia aja, kada sampai kepada Allah. Oh, kalau ikam bila banyak duit nyaman beribadah kada bisa, ndak. Ikam nyaman beribadah itu ya berkat Allah, bukan karena ada duit. Nah itu awas, hati-hati. Jadi awas di batin. Illa man atallaha biqalbin salim. Nak bujur-bujur Allah pandang itu hati ikam, bukan gawian ikam, bukan bacaan ikam. Tapi jangan juga ikam salah mengartikan. Wah kalau kayak itu kan bisa bacaan, jangan. Tetap bacaan. Di saat ikam membaca, ingatakan nang keluar itu, atau ikam mengingatakan gawian Allah, atau ikam merasakan berkat Allah. Kenapa? Perasaan ikam tuh Allah aja nah begawi gitu. Nyaman? Nah itu. Jadi ini kita bicara masalah tentang Allah. Awaslah, jangan tadinding. Jangan tadinding. Memandang yang kadada itu ada. Kita ini sebelum ada rokok nih, ini kan rokok lah. Sebelum ada pabrik apa rokok ini adalah sudah. Belum ada, kalau lagi belum ada kan. Nang ada tuh apa? Akal pikir, pengetahuan, kehendak, keinginan, kudrat, iradat, ilmu hayat sama basar kalam. Itu kalau nanti dahulu lah. Nah ini kita bicara ini. Begitu ada karenanya kehendak lalu. Nah, jadi ini karena inya kuasa lalu lah. Jadi ini karenanya hidup, makanya jadi ini karenanya ilmu, mengetahui, mengenal, makanya jadi ini, pahamlah. Nah berarti nang ini hasil daripada kudrat, iradat, ilmu hayat sama basar. Berarti nang ini kadada ini memadahkan nina aku kudrat, aku iradat cuman dalam rupa bentuk roh. Nah itu termasuknya alam semesta ini, termasuk diri kita nih memadai. Jelas saja kah? Jadi jangan kadar rugi. Bila kita tadinding kada sampai ke Allah. Ini aku madahakalah Dajjal lawan Imam Mahdi. Ikam kedusa menunggu babila. Dajjal itu kena turun di akhir zaman. Berapa ikam nunggu itu? Kada sampai ikam umur. Menunggu Imam Mahdi sampai ribut. Ini ada nih keturunan dari ini Imam Mahdi. Oh ada. Bahkan sampai ada yang mengaku aku tutusnya, aku silsilahnya, aku juriatnya Imam Mahdi akan memerangi. Kada beuntungai. Jangan sampai ikam tuh tertaguk kisah. Tahulah ngaran Dajjal tuh tahulah. Tahulah ngaran Dajjal. Dajjal itu apa? Dajjal itu semuaan kalau tergoda loninya. Iyalah. Dajjal tuh hebat kalau kada kawa inya diperhatikan tuh ciri-cirinya tadi kan. Maka orang terpesona. Nang orang bujur-bujur imannya biasa aja terpesona loninya. Jadi apa? Jadi pengikutnya kita. Iyalah. Kayak itu kalau Dajjal kisahnya. Tahulah yang dimaksud Dajjal. Kok apabila ikam kada kenal diri itu namanya Dajjal. Pahamlah. Itu artinya Dajjal. Ikam kada kenal diri. Hati ikam petang. Hati ikam kada. Mata hati sebuting aja itu. Mata hati itu sebuting aja. Bila ikam kada, mata hati ikam tak tutup, ya anto sebuting tujuan mata Dajjal tuh. Hati ikam bujur-bujur. Nah daripada akan Dajjal, bila ikam kada kenal diri, bila ikam kada tahu diri, artinya Dajjal tuh gawiannya napa? Merampas hak. Nah merampas hak Allah Ta'ala, tak akui hak Allah, tak rampas. Nah itu tuh dipadahakan Dajjal. Dan kawan memerangi Dajjal itu siapa? Imam Mahdi. Nah Imam Mahdi. Siapa Imam Mahdi? Iya itu siapa nama mengenal diri. Siapa nama mengenal diri maka terkenalkan Tuhannya. Itu siapa nama mengenal diri maka inya untung dunia akhirat. Siapa itu diri? Ya itu dirinya Muhammad. Nah dipadahakan Nur Muhammad Rasulullah. Itu tuh Imam Mahdi. Nah
sebutannya jatuh kiasan Imam Mahdi itu, padahal Imam Mahdi itu ya Nur Muhammad Rasulullah. Nah Nur Muhammad itu ada lain adalah sifat Allah. Apalagi kan bahayal-hayal kan Imam Mahdi nunggui gitu. Berdoa pulang, ya aku kada menyalahkan, minta dijauhkan dari fitnah dan dajjal fi masihid dan dajjal, kada salah, kok kada salah. Tapi inya bahayal. Jangan ikam jangan beriman lawan nang hayalan. Beriman tuh kepada nang nyata. Nang nyata, siapa nang nyata? Yaitu perbuatan Allah. Itu nang nyata perbuatan Allah. Ay, sebelum ada ini nang nyata tuh Allah. Nah itu nang nyata, nang ini biar sampai kapanpun ini kada nyata. Nah, jadi ingatakan jangan sampai ikam tadinding rugi. Nah eta rugi benar. Pokoknya aku madahakan nang malam ini, nah malam ini nih, jika malam ini masih ada nang kaya itu buangi, ubah sudah tuh badil, berganti sudah, berganti, diganti berganti apa yaitu perbuatan. Nah itu, ay semuanya ini kan bekas gawian Allah kalau. Ada langit berarti ada nang madakan tuh orangnya kuasa itu orangnya hidup tuh siapa? Allah. Berarti langit itu bekas gawian. Nah, gawian Allah Ta'ala tadi ngarannya lah. Nah, berarti nang ini kada, berarti ini hancur kalau aja diawali diakhiri langit nih. Malam nih kan juga sama. Pokoknya dunia. Nah, itu. Berarti inya tadi tuh, berarti inya itu tadi perbuatan Allah. Perbuatan Allah tuh bernama ujarnya Ahmad Albar apa? Dunia ini panggung. Hafal aja kalau itu. Nah awas sih kamu, jangan sampai terpengaruh, jangan terlena, jangan tergoda. Karena ini dunia ini gambaran, dunia ini dekorasi, dunia ini hiasan, dunia ini foto. Nah itu inya kada kakal, inya ubah-ubah. Amunya ubah-ubah tuh jangan ikam tuhanakan, jangan ikam pikirakan, jangan ikam apa, jangan ikam anu bangga-banggakan. Sama juga sama diri kita ini sama aja diri kita. Karena dijelaskan insan lawan manusia. Nah itu di kisaran pengajian nih hanya berkisah-kisah aja mengatakan insan na apa, manusia tuh na apa. Cuman aku mendahkan manusia tuh hewan. Manusia tuh jasad itu jasad itu hewan, manusia tuh hewan, nang bujur tuh insan. Siapa insan? Yaitu Nur Muhammad. Nah itu. Di hati manusia itulah sudah dipadahkan demi masa, demi waktu, sesungguhnya manusia itu di dalam kerugian. Kenapa dipadahkan dalam kerugian? Jaam tadi itu yang bujur-bujur kada ingat lawan Tuhan, lawan Tuhannya yang ada pinandu. Inya tadi itu terbit daripada Nur Muhammad itu ada tahu inya menurut hawa nafsunya. Kita sudah tahu bahwa hawa nafsu itu artinya sebutannya hawa nafsu, tapi pada hakikat sebenarnya hawa nafsu itu adalah setan. Was, hati-hati jangan terpengaruh. Nah makanya ada bacaan salawat jangan kada dibaca-baca, jangan berdiam untung tuh digunakan baca. Karena ada waktunya berpandir, ada waktunya baca. Nah itu baca ma'akrafi, akrabu, ma'akrafi. Bila kada ma'akrafi kan ya Pak. Nah itu dengarkanlah kalau bisa diamalkan. Kalau bisa diamalkan.
Nah, ini daripada aulia Allah al-arif billah. Nah, jadi aku menyambungkan ampun Sidin. Nah, ini lawan, mudah-mudahan Sidin ikhlas reda. Seandainya Sidin ada mendengar apa sudah Sidin ikhlas reda. Artinya ini bukan untuk kepentingan pribadi, bukan hendak berbicara, oh aku ini berilmu kada. Nah itu artinya sangat umat nih. Nah itu. Kenapa kalau kawa diamalakan, amalakan. Dengarkanlah apa? Tuhan diriku. Dengarkan Tuhan diriku. Nah itu. Nur Muhammad nyawaku. Tuhan diriku. Nah itu Tuhan diriku. Nur Muhammad apa tadi? Nah itu. Terus kenapa lagi? Sambungannya itu Tuhan diriku, Nur Muhammad nyawaku, af'alullah tubuhku. Nah itu perbuatan Allah ini tubuhku. Tuhan diriku, Nur Muhammad nyawaku, af'alullah tuh. Nah kalau perlu dibicarakan, bukan berarti kita harus duduk ma'amalakan terus. Kita ini menyebut itu ma'akrabi. Tuhan diriku, Nur Muhammad nyawaku, af'alullah tubuhku. Nah Tuhan diriku. Kita bilang guring tuh nah. Tuhan diriku lah, Tuhan diriku, Nur Muhammad nyawaku. Terus kenapa lagi? Af'alullah tubuhku. Jadi ma'akrabi itu supaya kita akrab. Nah itu Yahu sirullah, Yahu sifatu, Yahu sirullah, Yahu nurullah, Yahu sifatullah, Yahu hakikatu Muhammadur Rasulullah. Nah itu Yahu, Yahu, Yahu itu artinya aku nih. Nah maksud Allah tuh aku, rahasia, aku, kenyataan, sifat, dan aku adalah hakikat sebenarnya Muhammad Rasul. Jadi itu nah kalau diamalkan. Tapi nah anak mamalakan tadi itu Tuhan diriku, Nur Muhammad nyawaku, af'alullah atau gawian Allah tuh makrafi. Amalkan aja, ada apa-apa. Amalkan. Nah itu. Bukan mengamalkan tadi tujuannya ini, tujuan itu supaya kita nih akrab nih bahwa Tuhan itu adalah di. Bila ikam kada pindah dalam Tuhan kita kayak apa? Kayak apa ikam kita dalam kubur? Jangan akan dalam kubur, di dalam dunia jangan bingung kita. Cuma ini kan karena tahu kalau kita bicara yang kenal dengan Tuhan itu adalah Tuhan juga. Kada mau yang lain. Nang kenal lawan Tuhan itu ya Tuhan juga. Sifat lawan Allah, jat lawan sifat. Nang kenal lawan jat itu sifatkah? Nang kenal lawan jat itu sifatkah atau sifatkah yang kenal lawan jat? Yang kan ini kan jat. Jat itu si sifatkah kenal lawan jat atau si jat itulah yang, atau jat itu yang kenal lawan sifat. Nah, jat lawan kenal lawan sifat. Kenapa ikan bisa tahu jat itu, yang tahu lawan jat itu jat juga kalau lah. Iyalah. Yang kenal lawan jat itu ya jat juga. Kenapa? Kenapa dipadahkan sifat kada bisa mengenal jat?
Nah, itu. Apa sebab Ika? Apa sebab? Adalah yang tahu. Hah? Lain. Ayo, adalah. Ayo kita berpisah-pisah aja. Apanya? Nah, kenapa dipadahkan itu sifat itu bisa kena lonjat lah. Padahal kalau kita bicara yang kena lonjat, yang kena lonjat sifat itu adalah sijat. Sifat ini kadang mungkin kena lonjat lah, kadang mungkin. Kenapa dipadahkan sifat ini kena lonjat? Karena sijat itu nang jadi si, makanya kena lawan. Padahal yang kenal itu ya jat juga, tapi dengan sebutan si. Nah, paham kalau lah. Jangan berpisah, jangan berpisah. Dan kenal lawan, yang kenal lawan untuk bentuk itu beras kalau lah. Bukan adonan, bukan tepung. Nah, yang kenal lawan wadah itu adalah beras juga. Cuman beras itu inya jadi dalam bentuk rupa yang berbeda. Bentuknya tepung, bentuknya adonan, bentuknya apa? Ya untuk. Padahal apa? Beras juga itu nang jadi tadi iyalah. Nang ada tadi itu beras kah atau untuk kah? Beras. Nah, kenapa beras hendak dikenal melalui dalam bentuk rupa dan nama? Bentuknya tadi itu bulat. Nah, itu. Terus dalam rupa ya artinya wadai. Nama wadai tadi itu. Padahal tuh beras nang jadi bukan adonan. Setiap yang diadakan bisa lah mengadakan lagi. Ini beras ini kan dirinya. Sedangkan adonan ini tepung. Yang mengadakan tepung ini kan beras kalau lah. Berarti tepung tadi ini diadakan kada? Diadakan ini puasa kan lama. Lemah berarti amunya lemah ya kan bisa lagi mengadakan. Nah, itu. Tapi kalau kita bicara pakai akal pikir, oh iya tepung, beras jadi tepung, tepung diolah jadi adonan, adonan diolah jadi wadai atau roti kah, kue kah, sebutannya lempeng kah. Padahal kalau secara hakikat sebenarnya untuk adonan tepung itu kada. Jadi jangan pernah memandang itu ada. Itu sebenarnya itu ada, nang ada itu adalah Nah, itu juga kita jangan sampai kita memandang ini dunia atau alam semesta ini ada. Nang ada ini adalah perbuatan. Nah, itu. Cuman perbuatan Allah ini menjadi kebesarannya. Nah, makanya diserukan Allahu Akbar, tapi kada kawal lagi Allahu Akbar dilarang oleh Menteri Agama. Nah, itu. Dilarang oleh Menteri Agama. Nah, itu. Menteri Agamanya nahu sarapnya mantap sudah. Nah, itu. Mantap. Gitu. Ampun maaf aja, aku bapandir. Punya orang akal pikir tuh waras kada kayak gitu ngomongnya. Nah gitu aja. Bukan aku bersangka buruk, inya cuman kada paham. Menteri Agama tuhnya kada paham, kada ngerti. Inya pakai perasaan, inya pakai apa keadaan. Nah itu inya tak pandang nang nyata. Seandainya memandang hakikat kada kayak itunya, pastinya senang gembira. Pastinya mendengar itu adalah perbuatan. Ada-adanya mendengar orang aja. Paham? Sekarang bulan puasa tuh ada apa kada ada? Nang ada tuh bulan puasa tuh apa namanya? Perbuatan. Paham gak? Bulan Maulid Bang, bulan Merah tuh ada apa kada ada? Ini Saban, ini Saban kita. Nah ini ada kedada. Sebenarnya kedada nang ada ini adalah perbuatan.
Makanya am itu aina ma kuntum apalata. Jadi kemana aja memandang mesti itu, jangan lepas itu perbuatan Allah. Amunya kita sudah kada tak pandang lagi Allah, ya antu Tuhan siapa lagi kita imani? Ah itu nyatanya Allah Ta'ala tuh tajalli Allah Ta'ala nampak, lebih nampak Allah kan, lebih nampak kita kah itu aja. Amunya lebih nampak ikam, siap-siap ikam itu bisa jadi bangkai, awas ikam bisa jadi bangkai ya. Kenapa ikan bisa orang nih nah? Kenapa orang ini bisa tertinggal sisa tulang belulang? Kenapa? Ayo, orang meninggal tuh digali kuburan sisa tulang belulang. Bila orang tuh sisa tulang belulang menandakan inya tuh samsara. Karena apa? Inya belum bisa melapasakan pahamlah. Makanya sisa tulang belulang itu karenanya kada kawa malapasakan dunia, makanya jangan samsara. Padahal dunia itu kada ada, nang ada tuh perbuatan. Coba inya bakubur di situ, coba inya bakaram di situ. Padahal perbuatan Allah itu yang dipadahkan Nur Muhammad Rasulullah bentuk Sayyidul Wujudnya dah. Cobanya karam di situ, istigraknya di situ, karam di situ, ya anda kan ada tersisa tulang belulang. Jangankan anak jadi bangkai, karenanya karam. Makanya bila orang kada guru lah, ampun maaf nih, nang bubuhan ikamnya, aku tidak menyinggung, aku cuman menyatakan ulun masih kuat dunia, akhirnya kada tahu ya aku. Ikam aja lagi. Wah itu masalah ikan kuat dunia, aku udah tahu urusan itu, urusan ikan. Urusan aku tunai menyampaikan, kabul aja menyampaikan. Masalah ikan pakai, kada pakai itu terserah ikan. Aku kada minta dibenarkan, tapi kebenaran ini aku sampaikan. Jadi rugi ikan. Ingatakan tadi, jadi judulnya ini memandang, artinya lahir batin itu adalah perbuatan perbuatan Allah, gawian Allah, af'alullah. Nah itu kalau sudah ke sini masuknya kita ke panah fillah. Arti panah tuh ingatakanlah dipadahkan panah tuh jangan dipadahkan mati. Nah itu jangan dipadahkan kita mati, kita hancur. Nah itu lebuh. Nah itu jangan. Jadi artikan itu yang dipadahkan panah itu artinya kesadaran diri kita ini memang kadada, paham nggak? Amunnya ada berarti masih ada sebutannya lebur. Bilanya masih ada sebutannya mah. Tapi amunnya kadada ada sebutan lebur. Lebuh tadi itu nah pinamasni mana? Adalah sebutan itu lebur itu. Nah, tapi kada salah bujur aja itu bahasa atau apalah kalau istilah itu ya perumpamaan lah, istilah lah maksudnya itu. Nah itu. Jadi makanya itu orang-orang hakikat, orang-orang makrifat, orang tasawuf, orang tauhid, orang tasawuf, orang syariat ini, orang tauhid. Kada mau, ini kada bisa. Nah itu kalau orang syariat, orang pikir mendengar ini sangitnya kada menerima dusta, padahal akannya gila, padahal inya gila, salawatan sembahyang kada semua bertamu lawan Tuhan. Inya kasasat, inya kalau sasat lah, berarti inya tuh nang gila, tapi orang dipadahkannya gila. Ini nah, mau sayang benar. Tapi ya itu kita ada menyalahkan inya merasanya bang, inya orang harat, orang hebat, orang berpengetahuan, punya orang berpengetahuan. Kalau orang bujur-bujur berpengetahuan sadar diri bahwa pengetahuan itu kada lain adalah milik
milik Allah. Bahwa pengetahuan itu kata lain adalah sifat. Mana buktinya apa? Sifat Allah yaitu sifat Nah, Allah maha mengetahui, mengenal, memahami apa segala macam. Ilmu pengetahuan itu kada akan pisah dengan ampun ilmu kada akan pisah sampai kapanpun. Jadi kalau bahasanya bila kita paham tuh berarti kita dikenalakan aja. Adanya kita nang paham itu orang ada sadar diri. Itu namanya tarampas, tak akui. Nah itu. Jadi jar guru sekumpul tuh apa yang pernah aku kisahkan semalam, pernah juga kamu dengar. Nang memberi ini berkat Allah, nang menerima pun juga berkat Allah. Jadi nang memberi ini Allah, nang menerima pun, nang memberi Tuhan, nang menerima pun juga. Nah itu nang iyanya tuh sudah. Jangan sampai ikan innalillah wa inna ilaihi rajiun. Orang tahu semua dari Allah tapi buliknya ini yang banyak orang sasar. Paham gak? Nah, amunnya dari Tuhan buliknya ke situ juga. Maunya dari Tuhan buliknya ke Tuhan. Maunya Tuhan yang memberi nang menerima pun juga tuh. Tuhan juga kadang kita nang menerima. Kenapa sebab? Karena kita kau bergerak tadi la tataharaka biiznillah, kau bergerak kata si jin. Nang bergerak tadi ini atas izin yang digarakakannya tadi itu Muhammad, nang menggarakakan tadi Allah. Jadi Muhammad berlaku Allah ya. Nah itu kalau bicara Muhammad lawan Allah. Nah itu. Jadi Muhammad tuh mana rupanya ya kita nih depan. Kupandirakan ini bukan kusuruh mengaku jadi Tuhan, bukan kusuruh mengakui jadi Muhammad. Artinya kita disuruh kenal pinandu supaya apa? Supaya kada terampas hak Allah. Karena hak Allah Ta'ala itu nyata padamu Muhammad. Nah itu tuh. Jadi nang memberi berkat Allah, nang menerima pun juga berkat. Nah itu nang iya tuh. Berarti nang memberi, kalau bicara di kitab ilmunya, nang memberi itu sifat, nang menerima tuh nah itu nang menerima sifat, nang menerima af'al. Nah itu nang melihat sifat, yang dilihat adalah af'al, perbuatannya juga. Inilah pada hakat Allah, puji bagi Allah, kada ada siapa-siapa. Nah itu amunnya kita memuji bila kita molah bacaan. Amunnya kita memuji bila kita molah suara. Nah ini perlu disadari baik-baik. Sadari baik-baik. Jangan sampai terampas. Nah itu. Jangan sampai terakui. Kalau bujur-bujur kita bisa melihat, pertanyaannya satu aja. Sebelum ikam hadapi malaikat, aku dulu bertakun bila ikam molah panglihat. Kayak itu aja. Punya ikam kada bisa menjawab, bila ikam kada ada merasa maulah, jangan mengakui. Jangan mengakui ikam yang melihat. Nang melihat tadi itu perbuatan, nang melihat tadi sifatnya tuh nyata pada perbuatan. Nang dilihatnya perbuatannya juga. Nah itu nang iya tuh. Jelas ya? Nah itu habis bagi sahnya ada lagi makanannya. Jadi nguap sudah ngantuk nah. Orang kan biasa nguap itu kalau anak goreng ini nguap lapar. Kata wa tahrik senang benar itu. Apa cabut undian kah sudah? Nah jadi itu ajalah kisah kita malam ini. Nah itu aku minta halal minta ridho, ampun maaf dunia akhirat, tak salah pandir atau tak salah mengartiakan, tak salah menyampaikan, ampun maaf, tak ikhlas halal reda ikam, atau tadi itu misalnya pandiranku menyinggung ikam atau merendahkan meremehkan ikam, ampun maaf. Nah tujuan ini kada ada apa-apa, ya tujuan tadi kita supaya kita sama-sama selamat, itu aja tujuannya. Ya mudah-mudahan ikam nang mendengar ini, walaupun ikam nang mendengar terus kuitan-kuitan ikam nih kada mendengar kalau anak bini ikam, din sanak ikam keluarganya sudah meninggal, mudah-mudahan inya dapat syafaat Rasulullah melalui diri ikam nang mendengarkan ini.
Nah, karena nang ikam dengarakan inilah yang dikatakan bujur-bujur menuntut ilmu. Ini yang dipadahkan menuntut ilmu. Kalau ikam belajar ilmu bahasa Arab, akidah, akhlak, fikih, nahwu, saraf, balaghah, mantik, jurumiyah, ilmu alat, itu kan bukan menuntut ilmu tuh, itu menuntut ilmu kisah. Itu menuntut ilmu kisah, ilmu bacaan, tata cara baca, cara mengartikan, menjadikan ini, ini kosakatanya, ini bakunya, ini jamaknya, itu. Nah kayak itu. Lain kalau ini pada akan menuntut ilmu ini, nah ini nah bujur-bujur. Nah, bila ikam menuntut ilmu, masalah ikam paham, kada paham, ikam jangan mikirkan itu adalah anugerah Allah, petunjuk Allah, hidayah Allah. Kadang kalau ikam paksa-paksakan, yang penting ikam jangan mendustakan bahwa diri kita ini memang benar-benar perbuatan Allah. Nah itu, kadusa gitu banyak-banyak. Sabuting aja ikam ikam rasakan. Kawa bergerak berkat Allah, kawa bergerak perbuatan Allah, kawa bergerak perasaan tuh Allah aja nambagawi. Nah kayak itu aja gitu dah, untung benar sudah. Tapi ya jangan terhenti di sini. Terus sampai sempurna ilmu. Bila sempurna ilmu, sempurna juga iman. Nah, punya kada sempurna ilmu, kada mau sempurna karena iman. Nah ilmu tadi ini supaya kita, kenapa menuntut ilmu ini? Supaya kita ini kada ada lagi keraguan, oh ini sebenarnya. Karena kan kuncinya sebutin aja iman, kita kada menistakan. Yang kukisahkan ini kan bukan iman, ilmu aja. Masalah iman tuh kan ikam seorang. Masalah percaya kada dia itu ikam, urusan ikam. Nah itu. Bila ikam percaya, alhamdulillah termasuk orang beruntung. Nah, bila ikam kada percaya, ya ikam seorang termasuk orang nang rugi. Nyaka itu aja. Nah itu. Jadi aku minta ikhlas, halal, reda. Mudah-mudahan dosa kedua orang tua kita, keluarga kita, anak bini kita diampuni Allah. Mudah kita sabarataan, dapat syafaat Nabiullah Muhammad Rasulullah. Mudahan kita dikumpulkan di dalam surganya Allah dengan kekasihnya baginda Nabi Muhammad Rasulullah SAW, dan kabul segala hajat dunia sampai akhirat. Itu ajalah. Makasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah kan habis anu barang kok karaoke lagi. Ini ada ini kira-kira bergayaan ini. Kita tutup lagi. Terima kasih.